Ley Teta Paraguay, Ley 4251, Ley de Lenguas rehegua, jaikuaavemi hag̃ua ñanemoarandu vorépa porundy, kuatia teta reminongatupyramo oñemoĩva rehegua, opaichagua kuatia ha título mba'ejára rehechaukaha oñemboguapyva'erã tetã ñe'ẽ tee peteĩvape upe ñenongatu'ukahápe ojehaihagueichaite. Ñande vore mokõipa he'i teraka'ukaha hay'anga me'ẽha rehe. Tetã oñongatukaha ome'ẽva'erã hay'anga castellano téra guaraníme. Ojerureháichape oikotevéva yrõ katu ñe'ẽ mokõivéva ojerekóma guive jehaipyre. Oiméramo ndahesakaporãi he'isẽva térã ojapyhy'ỹva umi kuatiã. Oñemomba'eva'erã pe ijypykue he'iva. Vore mokõi pateĩ tenda rypykue ñembo'ete rehegua. Ojereko katuiva'erã umi pateĩ táva ysyry yvyty ha ambue yvy joavyrera oĩva Guaraníme ha ambue América ñe'ẽme. Oñembojevyva'erã avei umi téra yva oĩva gueterei tavaygua mandu'ápe ojeruréma guive tapichakuéra upépegua. Umíva umi téra ojehaíva